Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. ТӀебиатдин къанун тирвал, вахт санал акъвазнавач, ада гьамиша виликди еримишзава. Гьа и вахтуниз хас тирвал, Сулейман-Стальский районни вилик физва. Адан гьар са гьафте, гьар са югъ къайгъуйрив, мярекатрив, вакъиайрив ацӀанва. Абурукай агьалияр райондин массовый информациядин такьатри хабардарни ийизва. И рекьяй республикада хъсанбурукай сад тир райондин сайтди тухузвай кӀвалах екеди я. ИкӀ, сайтди хабар гузвайвал, мукьвара тӀебиатдин гуьзел чкадал алай 300-дал ял ягъунинни шадвилин центрада лезгийрин машгьур писатель Нажмудин Шихнебиеван 70 йис тамам хьуниз талукьарнавай шадвилин чӀехи мярекат кьиле фена. Анал юбилярдиз лагьай тостар, алхишар, савкьватар, гьакӀни манияр, кьуьлер гзаф хьана. Мадни сайтда кхьизвайвал, 30 лагьай июндиз Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова алай йисуз школаяр къизилдин медалар къачуналди акьалтӀарзавай выпускникар кьабулна. Абуруз тебрикдин келимаяр лагьана ва медалар вахкана. Райондин кьили къейд авурвал, 57 аялди къизилдин медалар къачун им лап хъсан нетижа я. Ида къалурзава хьи, районда образованидин месэлайриз еке фикир гузва, кӀвалах хъсандиз тешкилнава. Гьелбетда, алатай гьафтеда райондин сайтда авай хабаррин кьадар гзаф я. Абурай чаз районда тухвай мярекатар, хуьрерин поселенийрин социальный рекьерай тухузвай кӀвалахар, культурадин уьмуьр, хуьрерин агьалийрин къайгъуяр аквазва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай вакъиайрикай, тухузвай мярекатрикай агьалияр хабардар авунин карда райондин печатдин орган тир «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. И кар газетдин 41 лагьай нумрадиз акъатнавай материалар кӀелайла мад сеферда ашкара жезва. Газетда хабар гузвайвал, алай йисан 28 лагьай июндиз Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Гьажимурадович Абдулатипова Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов кьабулна. Гуьруьшда Кьиблепатан сергьятдин округда Дагъустан Республикадин кьилин патай тамам ихтиярар авай векил Энрик Селимович Муслимовани иштиракна. Гуьруьшдал райондиз инвестицияр желб авунин месэладиз килигна. Малум тирвал, са тӀимил йикъар вилик Энрик Селимович Муслимов ва Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов Агъа СтӀалрин къазмайрал фенай, агьалийрик сискинсузвал кутазвай месэлайриз килигнай. Идакайни «Куьредин хабарар» газетда са шумуд шикилни галаз гегьенш макъала ганва. Хайи хуьр, район ва республика патал баркаллу гзаф крар авур ва гилани ийизвай Шайдаеврин сихилдин векилрикай чи газетдиз хейлин макъалаяр акъатайди я. Чун рахазвай нумрада Цумурин хуьряй тир, налогрин къуллугъдин отставкада авай генерал-лейтенант, алай вахтунда карчи тир Рагьман Шайдаевакай суьгьбетзавай чӀехи макъала ганва. Адай аквазвайвал, Рагьман и сихилдин амай векилар хьиз уьмуьрда баркаллу рехъ фена, и рехъ ада давамни ийизва. Москвада кардик квай са чӀехи холдингдин вице-президент тир ада Россиядин гзаф субъектра финансрин, страховой, эцигунрин рекьерай кӀвалахар тамамарзава. Хайи ватан, хуьр, район патал Рагьман Шайдаева авур ва ийизвай кӀвалахарни гзаф я, къейдзава макъалада. Тамашачийриз хъсандиз чизвайвал, алай йис Россияда экологиядин, Дагъустан Республикада Каспийдин ва церин маса ресурсрин йис яз малумарнава. И рубрикайрик кваз газетда мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада и рубрикадик кваз ганвай макъалада квекай ихтилат физватӀа, адан тӀварцӀи лугьузва: «Дагъустандин тӀебиатдикай итижлу делилар». Гьакъикъатдани, макъалада чи республикадин гьукуматдин дережада аваз хуьзвай заказникрикай, тӀебиатдин паркарикай, памятникрикай, рагарикай, чпин кьадар 6250-далай виниз тир вацӀарикай, вирерикай, тамарикай суьгьбетзава. Абурун арада Кьасумхуьруьн заказник, Ричал-Су дере, Самур вацӀни ава. Лап итижлу макъала хьанва. За гьар са касдиз ам «Куьредин хабарар» газетдай кӀелун меслят къалурзава. «Чи адетар». Им «Куьредин хабарар» газетда эхиримжи вахтара ачухнавай, гьа са вахтунда кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулнавай рубрика я. Рубрикади вичи лугьузвайвал, ада кваз гузвай материалра лезги халкьдин виликан адетрикай суьгьбетзава. КӀару — им 1940 лагьай йисаралай эгечӀна тухузвай сувар я. И сувар кьиле тухуникай газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, пӀинийрин КӀару сувар виликдай Сийидрин, Курхуьрин, Агъа СтӀалрин пӀинийрин чӀехи багълара кьиле фидай. Аник неинки чи райондин, гьакӀни Табасаран райондин гзаф инсанрини иштиракдай. Сувар пара гурлудаказ кьиле фидай. балкӀанрал алаз чамарардайбур, къуршахар кьадайбур, манияр лугьудайбур, кьуьлердайбур, зуьрнечияр майдандиз экъечӀдай. Куьредин хабарар газетдин и нумрада Махачкъаладин районрин уртах тӀебиат хуьдай прокуратурадин хабарри, духтурдин меслятар, райондин сайтдай цӀийи хабарар, Эминхуьруьн цӀийи школадин эцигунрал рубрикайрик кваз ганвай макъалайризни еке чка ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 26 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипова нубатдин совещание кьиле тухвана. Анал республикадин экономикадин ва тӀебиатдин ресурсрин министр Набиулла Къарачаева экологиядин йисан ва Каспийдин йисан серенжемар уьмуьрдиз кечирмишунин сергьятра аваз оргкомитетди тухузвай кӀвалахдин гьакъиндай гьахъ-гьисаб авуна. Мукьвара Дагъустан Республикадин Общественный палатадин ругуд лагьай созывдин членар хкягъуниз талукь сечкияр кьиле фена. Чинебадаказ сесер гуналди анал 15 кас членар яз хкяна. Газетда кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин Общественный палатадин составдик ругуд кас лезгиярни ква. Малум тирвал, алай йисан 29 лагьай июлдиз къадим Ахцегьа лезги халкьдин игитвилин Шарвили эпосдин сувар кьиле тухуда. Идахъ галаз алакъалу яз Багъри газетда и суварин тарихдикай, гьакӀни Шарвили эпосдихъ галаз алакъалу макъалаяр гуз башламишнава. Ихьтин макъалайри газетдин пуд лагьай чин тамамвилелди кьунва. Кьуьчхуьр Саид гзафбуруз ашукь, шаир хьиз, Мурсал хандин эмирдалди адан гъилибанри вилер акъудай кас яз чида. Лезги халкьдин тарихда зурба гел тунвай Кьуьчхуьр Саидан алай йисуз 250 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз Лезги газетда Халкьдин руьгьдин къелейрикай сад лагьана чӀехи макъала ганва. Ана кхьизвайвал, 1767 лагьай йисуз дидедиз хьайи Кьуьчхуьр Саида чуьнгуьрни гваз Куьредин, Самурдин, Къубадин хуьрерал цӀар элетӀна, лезги ашукь Шекидиз, Ширвандиз, Бакудизни акъатна. Адаз халкьдин руьгьдикай, адал алай зиллетдикай хабар авай, къейдзава макъалада. Мукьвара алай аямдин бажарагълу шаиррикай сад тир Зульфикъар Къафланова вичин уьмуьрдин 60 лагьай гад къаршиламишна. И карни кӀелзавайбуруз газетда филологиядин илимрин доктор, писатель Гьаким Къурбана кхьенвай макъаладай ашкара жезва. Макъалада кхьизвайвал, шаирди жуьреба-жуьре чӀехи эсерарни са шумуд бендиникай ибарат шиирар, акрошиирар, гъезелар, сонетар, поэмаяр теснифзава. Абурун арада поэмайри кьетӀен чка кьазва. Газетда Зульфикъар Къафланован Манидин дерт, Зи хел, Заз кӀанда гаф ва маса шиирарни ганва. Лезги газетдин чун рахазвай нумрада Дагъустанда электронный проездной къайда кардик акатун мумкин тирдакай, Махачкъалада кӀвалахдалди таъминардай къуллугъдин ва бизнес-сообществодин амадагвилин алакъаяр вилик тухун лишандик кваз конференция кьиле фейидакай, государстводин корпорациядин ЖКХ цӀийикӀа туькӀуьр хъийиз куьмек гунин фондунин рабочий дестеди Дагъустан Республикада ахтармишунар кьиле тухвайдакайни хабар гузва. Газетдин и нумрада журналист Демир Шерифалиева инкъилабчи Къазимегьамед Агъасиеван 135 йисаз талукь яз, Надият Велиевади Махачкъала шегьердин ругуд лагьай нумрадин поликлиникадин кӀвалахдикай, муаллим Агьмедуллагь Гьажимурадова лезги чӀал хуьнин месэлайрикай, журналист Жасмина Саидовади республикада инвестицийрин проектар уьмуьрдиз кечирмишзавайдакай кхьенвай макъалаяр, гьакӀни Жабраил Саидован, Намик Ферзалиеван литературадин эсерарни кӀелиз хуш къведайбур, мана-метлеб авайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Лагьана кӀанда, гьам сайтда, гьам газетра фикир желбдай хабарар, материалар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.